Nan dam hna ma? Nan thawh ṭhan hna ma? Nihin cu online Mirang cacawnnak a donghnak bik ni si cang. Si ko lo ma? Niruk chung kan i tong cang hna. Atu hi an sarihnak si cang. E niruk chung zong ṭha tein nan rak cawng tik theih ca zong ah kaa lawm. Atu hi a donghnak bik ni si. I a donghnak bik ni te kan cawnmi zong kha e nanmah ca ṭhahnem tukmi, santlai tukmi ca te si lai ti zong kha ruahchannak ka ngei. I keimah ka min cu Ṭha Sung a si. Tete tiah an ka auh. CCU English Department ah Mirang ca chim liomi siamah ka si. Atu kan tuahmi mah Mirang cacawnnak hi kan fa kan nau hna atu lio kan boruak ah te sianginn kai kho loin le cazoh kho loin khan kan um cang hna. Inn i mah tin ca zohmi zong cu nan um ko lai na tiin tam deuh cu inn ah kan caan kha a paam tuk cang caah khan nu le pa nih ah zeitin dah kan fale sianginn kainak he an lungre theih lio te ah khan anmah an lungre theihmi te tel kha ka le e hin an lungtel dam deuh hnga maw a zaang deuh hnga maw ti i ṭhahnemnak a ngei lai ti ruahchannak in US Embassy hruainak tang a ummi City Hub program kan timi i cawlcanghnak pakhat in kan rak tuahmi cawnnak a si. I kan rak cawnmi a tampi kha nan vun zoh hna tikah khan ṭhahnemnak zong rak um lai ti ruahchannak zong ka ngei ko. I atu kan cawnmi tete tu kha ram ṭha lei phan cangmi kan u kan nau hna nih khan e mi tete hin ma Kawlram i fim cawnnak te hi hi tluk hrawng hi ma an si te nan kan theihnak zong a si ve ko cu si ko lo ma. E atu i kan cawnmi vialte caah lawng si loin tuni kan cawn hnga mi zong kha lungsau tein kan cawng ṭi hna lai si ko lo ma. I tuni a donghnak bik ni i cawn dingmi grammar lesson cu zeidah a si lai ti si si ahcun eight parts of speech i khi kan rak a hmasa bik ni kan rak zohmi te ka khan a pasarihnak te rak ummi conjunctions timi kha a si lai. Conjunctions cu Laimi nih zeitin kan auh ti si si ahcun biapeh tiah kan ti. Annih cu zei bantuk te dah a si ti si si ahcun biafang pakhat le pakhat a pehtu hei te bantuk, cun catlang tlang khat le tlang khat a pehtu hei te bantuk te i a pehtu kha a si i a fawinak kan chim a si si cu kaw bantuk te khi si ko cu mu. I kaw bantuk te khi a si i mah ca pawl kha zeitin dah kan peh nan theih tukmi lawng te an si ko a biana ka van chim a si si ahcun a fawinak kan hei chim cu ti kha Brevin cu ca a thiam te e cun annih cu chim a ngai ti khi va si seh i mah tik i ka vun pehmi cun ka timi a pehnak te kha a si te i mam tuk ṭhiamṭhiam in khan pakhat deuh khi va si seh law kan innpawng nu te cu aa dawh na tein a tha thu tuk ka ti si si ahcun na tein timi in khan aa dawhmi te le a tha thumi te ka peh te bantuk te kha a si. Kha bantuk pawl in biafang pakhat le pakhat catlang tlang khat le tlang khat cabu bu khat le bu khat timi tuk te kha a peh tontu kong kha tuni kan cawn ding si lai. I kan cawn hnga dingmi cu Mirang holh zeitin ka ti kha conjunctions kan timi si te kha cu kan zapi tein kan zoh ṭi hna lai i kan tuah hngami exercise pawl zong kha lungtho tein kan tuah ṭi hna lai te kha kan zoh hna lai. Conjunctions kan timi cu kha ka zan te khin a caan ka van rel ṭhan le maw? I zeidah si te kan ti hna kha biapeh si ko lo ma? I conjunctions join words, phrases and sentences together. Biafang pawl zong siseh, catlang pawl zong siseh, te ca abu te mi zong kha si hna seh, kha pawl vialte kha a pehtonhtu a si. Nan vun hmuh ko lo mei khi amah a min te hrim khin khi ko bantuk te an hmanmi si i Annih cu bia a pehtu hna si i mah na tein mah a peh hna dan belte kha a phunphun in um. Mah te kha cawn tlak tukmi kha a si. Kan vun zoh hna man le mu conjunction ka ti cun nan mitthlam ah cuang ngam cu but zei na tein hei ti bantuk mu or because hei ti bantuk ti asilo ahcun hei ti bantuk mah ruangah hei ti bantuk so mah caah although cu ko na tein hei ti bantuk tete in khan a phunphun um lai i ka zawn khin vun ka zoh piak u law upama tete ka zawn i ka vun pek mi tete khin nan vun hmuh khawh ko lai caah khan since te since cu a ruang ah tinak khan si ve ko ka zawn conjunction in cun unless tun cu lo ah cun tinak si na ka dawt lo bak ahcun hei ti bantuk khi si le maw as well as timi cu mah zong cu a si chih ti bantuk khi si if timi cu ahcun tinak si na ka dawt ahcun ma cu na ka tuah piak hei ti bantuk pawl maw therefore cu mah caah cun ti si i a tang i ka vun pek ṭhanmi te not only but also tin aa ṭuaimi pawl khi cu correlative conjunction tiah kan timi hna an si mu anih ka pahnih tein kalmi an si cang both and hei ti bantuk te cun khatalei zong ah ka pek rih ko hna khi a karlak te zong ka thlak sual hoi till cu tiang ti mah caah a ruang ti bantuk pawl ti however ti cu da pe me ti a si ko na tein ti bantuk si neither nor ti zong kan ti khawh i neither nor ti zong kan ti khawh ṭhiamṭhiam ko ti either or kan ti lo sal either or tiah kan timi kha a si ko i. Neither nor cu pakhat hmanh a si lo ti duhnak khi si mu. Either or cu pakhat a si lo ah pakhat tinak kha a si lai. I natein mah conjunction kan cawn tik hin but or theih sawsawh lawng khan a za lo. Annih cu zeidah a si ti si si ahcun mah conjunction hin phun zeizat a um timi kha a biapi tukmi si. I conjunction ah hin phunli a um lai. Mah phunli cu zeidah an si lai ti si si ahcun adjective mu adjective pahnihnak cu adversative pathumnak cu temporal le palinak cu causal kan ti. Hihi cu nan theih dih a hau tinak si lo a min nan thiam dih lo zong ah khan aw conjunction tang ah hin biapeh tang ah hin mah phunli pei a um hi ti kha nan theih cu a za tuk si ko lo mei. E mah tikah khan mah atu adjective, adversative, temporal, causal timi pawl tu kha pakhat tete in khan kan chimh ṭhan hna le maw? E hmasa bik kan zoh hngami cu adjective ti si tim. Adjective timi cu add kan timi cu si kan bet chap kan pawng chap mi ka si si lo mei. Adjective cu zeitin ah dan si cu an hei te bantuk a bianabia khin te mah mi te aa dawh tuk cun he an cu ca zong a thiam fawn hei te bantuk khi si le. In addition timi zong kha thap pau ya me soin kan vun bet chap a si ahcun te bantuk si. Moreover cu mah hnu pin ah hei te bantuk mah leng cun hei te bantuk khi si le maw kha ka vun pekmi ka zun bianabia te ka zoh hna usih. Teaching methods of teacher William is clear. Sia William ca kan chimh nan cu a fiang tuk. Moreover, it is understandable. Mah cu leng ah cun a cachimh dan hi fian khawh tuk phun bak khi si. A cachimh dan khi a mak tuk ti khi si. I hmanthlak te ka langhter ko khi. A tang khi cu eggs, milk and bread ka ti tikah conjunction khi sakalung pahnih te biafang pahnih milk le bread karlak ah kan chiah. Kha bantukin pakhat le pakhat a sinak a pehtu, a chap chintu cun hei ti bantuk pawl hi kan hmanmi kha adjective cu a si le maw? Cun Pahnihnak cu adversative kan ti. Adversative kan timi cu annih cu senchin phat si. A bianabia kan chimh hna hmanh le zoh. I zei pawl cu however natein timi pawl kha a si. A ka vun chim hmanh le maw zoh. She is pretty but lazy. Mah nu te cu aa dawh bak. Natein a tha thu tuk ka ti cun a hmai le a ṭhami ka hnulei cun a ṭha ṭhan si ko lo mei. Kha bantuk te khan a tang hmanthlak te ka zoh hna hmanh seh. Paul fell down. Paul bak kha aa teng. Natein he did not cry. A ṭap lo he mak tak te nanmah bantuk a ṭhawngmi te kha si te nak si cu te. E ka zon te kha si. E pahnihnak ka vun chimmi te cu te. I nanmah bantuk a ṭhawngmi te a si i annih cu natein kan timi bantukin a hmailei le a hnulei kha bia khi aa dangmi kha te a vun pehtonhtu kha a si tawn. Pathumnak cu temporal kan timi a si lai. Temporal kan timi cu caan he aa pehtlai tawnmi kha a si tawn. Caan he aa pehtlaimi biatonh pawl kan timi cu zei bantuk pawl dah an si lai ti cu kan vun zoh hna lai maw? Hika zawn ah khin as soon as mah le cangka tein eh na rat le cangka te mei mithi hei te bantuk pawl si lo mei. Ma cun hua cu mah lio ah eh kan inn pawng in rat lio te kha hei te bantuk pawl kha la mei. Eh ma cun then ka timi T H E N then ka zawn ah khan mah dih hnu ah te bantuk si. Ma cun when cu mah caan te ah ti kha si. Kan vun zoh hna hmanh le maw we will have a party party kan ngei hna lai cu te first mak a caan cu te hmasa bik zeidah kan tuah lai ti si si ahcun kan hawile kan auh hna lai. Then we will play games man hi ni cun lentecelhnak a phunphun kan tuah hna lai ti bantuk mu. E chim a caan kha a hmasa bik zei deuh dah si lai a hnu deuh ah ti bantuk pawl caan sining hoih in a vun langhtermi pawl kha an si lai. E a palinak cu tunai ka chimmi causal kan timi kha si lai. Causal causal timi cu cause timi cu a ruang a langhtermi si kha. Na kaa nuam ti zei ruang ah dah naa nuam ti si cun ka kung fu panga ka ngah ruang ah kaa nuam ti bantuk pawl khi mu khi nan vun hmu kho ma? Causal kan timi cu a ruang kha si. I she is happy because she gets 5D in her exam. Aa nuam bak a ruang cu kung fu panga a ngah caah a si ti bantuk i a ruang a hei langhtermi a ruang le a ti a theipar a pehtu kha a si ṭhan ko. Aa nuam kung fu panga ngah timi kha zei ruang te ah ti a van pehtu te kha a si lai te kha. Mati si sia tu tunai ka vun chim ṭhanmi kha conjunctions cu pali um lai. Pakhatnak bik cu adjective betchapmi si lai, pahnihnak cu adversative ka timi aa dangmi pi kha te aa dangmi ti tikah a mui chia ko natein ani a zia ṭha hi te bantuk pawl maw. Cu pathumnak cu temporal kan timi caan he aa pehtlaimi pawl si lai. Palinak cu causal kan timi thil sining a ruang a langhter chihmi kha si te lai. Tikau kha mati si si ahcun exercise kan tuah chun tuah hna lai i Tuan deuh bik ka rak chimmi mah bia mah biafang pawl kha amah conjunctions pawl kha biapeh pawl kha ka chim duhnak mu mah biapeh pawl kha hman khawh kan i zuam tuah hna lai cu i a cheu cu pahnih zong ngahmi zong um kho ko men na te bal te amah a ngahmi te hna si khan cun kan zoh ṭi ṭhan te hna le mu kha mate sisia cun pakhatnak kan zoh hna le mu the baby cried te bawh te keuh te kha a ṭap e ate he was hungry ate A paw ṭam ee a ti. Mati sisi ahcun zei kong dah a chimmi si kha? A ruang a chimmi si si ko lo ma a paw ṭam ruangah a ṭap a ti. Mati si zeidah khak ding si lai cu? The baby cried because a si ko lo ma? Because he was hungry ti si. Te, mah dih hnu in cun pahnihnak kan zoh hna hmanh le. He is poor. Ani cu sifak bak. He is honest. Ani cu a fel bak ti si. A sifak bak natein a fel bak ti si ko lo ma? A sifak bak natein a fel bak. Natein tu cu it is kya? But si ko lo ma? Pathumnak. Te blank take it or leave it. Kha na lak le ma na lak lo na lak lo cun kal ti si. Ma ti si si ahcun or aa tui to mi cu zei si kha? Tuna kan chim ka correlative khan. Either or either ka ti lo me. Either take it or leave it. Ti si te. Palinak. He is neither ka ti. Neither ka ti mi cu ma neither si si lai ka ti kha. Neither ka cu neither zong si kho ko cu maw ka zawn ah khan ani cu thluak zong ṭha lo ca zong aa zuam lo ti si caah khan zeitindah aa ṭuai le kha neither nor si ko lo ma si lo le neither nor ti si le cu te mah dih hnu in cun panganak Mary was not at home Mary cu inn ah a um lo te mah caah cun I went away te Mah tikah cun zeitin dah si lai ti si si ahcun Mary te nah ka kal i a um lo caah ka kal ti si cun Mary was not at home so I went away ti si lai cu te. Asilo sile Mary was not at home. Mah nu cu zeidah um ti ma? Te so kha aa tlak bik ko te. Kha ma cun paruknak a dog can run a uico cu a tli kho te. Natein khan a zuang kho lo ti si lai cu ti cannot fly ti cun uico cu a tli kho cun a zuang kho lo a ti. Cun cannot fly ti si cun zeidah aa tlak bik lai a tli kho natein a zuang kho lo ti si cun but si lai cu te. Cun she was very sleepy. A mit bak ku tuk. She went to bed early. Tuan tein inn ah ka kal ee ti. A mit ku tuk. Mah caah cun Thojak si lai cu te. Mah caah cun tuan te i ti cun mah caah cun zeitin dah si kha? So si ko lo ma? Pariatnak I don't care. Blank you stay or leave. Ei na duh a um na duh a kal zeihmanh ka rel lo ti kha si caah ika zawn te cun either si kho ti lo. Mu either or ka si lai. Na um na um lai ma na um le ma dah na kal lai dah ti khi si lo. Na kal lai ma na um lai ti si ti lo tikah na um pek um lo pek ah zeihmanh ka rel lo a ti si si ahcun whether you stay or leave ti kha va kal le mu whether or ti aa ṭuai tawnmi si mu. Cun pakuanak The dog will not bite you blank you tease it. Uico cu an seh lo hen cu you tease it cu na tui ti si. Na tui ahcun an seh lo ti ma si lai dah. Na tui lo ahcun ti ma si lai. Na tui lo ahcun ti ding si lo mei. Si na tui lo ahcun ti si lo ahcun cu kha an chim ko kha. Ya an te a phi pawl tete ka rak pekmi hna kha ka vun philh sual hna maw? E ka zawn ah khan na tui lo ahcun ti cun unless you tease it ti salam ah. Cun all precautions must have been neglected. Ei mah khamnak vialte hi cu vei zeihmanh rel lo ding um ding si cang ko cu. Blank the epidemic spread violently. Mah zawtnak hi fak tuk in a karh ti cu maw ma cun mah khammi vialte hi cu vei zei rel lo um khawh si cang ko ti si cun mah zawtnak he fak tuk in a karh lo ahcun ti si lai cu ti. A karh ahcun an khammi pawl cu kan zulh rih pe hau lo cu le mei. A karh lo lawng ah khan an khammi pawl kha khi neglect kan tuah khawh deuh lai cu ti. Mati si sia si lai kha. Yeah, unless a si ko lo ma. Cun blank he saw us, he did not greet us a ti cu. A kan hmu ko, a kan chawn lo ti si. Mati si zeitin aa tlak bik lai. Cun a kan hmuh ko na tein a kan chawn lo ti ma si hnga? Si lo si le. A kan hmuh ko mah caah cun a kan chawn lo ti hna cu si kho lo cu ti. I sentence a hmai bik zong a si fawn ko na tein timi a si khan cun zeidah si lai kha ko na tein a ka dawt ko na tein ti bantuk a si cun zeidah si kha although ti si cu maw mah dih hnu in cun e hleihnihnak cu it was raining very heavily te. Ruahpi kha a sur tuk ee a ti. Eh, blank we did not go out. A leng ah kan chuak lo ee a ti. Ruahpi a sur tuk a leng kan chuak lo ti si si ahcun ruahpi a sur tuk mah caah cun a leng kan chuak lo ti si le cu ti. Ruahpi a sur tuk mah caah cun a leng kan chuak lo ti si le mah caah cun ti si kha. Mah caah cun ti si kha. Ya, so si. Si lo ma? Kha mati si sia cun atu hi a donghnak bik te tlap si lai. Mah a donghnak bik tlap te hi cu ah kan zapi tein kan tuah ci ṭhiamṭhiam hna lai. Atu nai ta ti ha lo mi ṭhiamṭhiam si ko maw? E nan i foih te lai te ka ruah ko. E kan vun zoh ci hna lai maw? Blank he possessed all the qualifications he did not get the job ate. Thiammi vialte cu a ngei a tlamtling dih ko. He did not get the job rian balte a ngah lo ti si cun thiammi vialte cu a tlamtling tein a ngei ko natein rian cu a ngah lo ti si cu te. A ngei ko natein ti zeitin si kha. Although ti si ko lo ma. Macun she's a doctor, blank an actress a ti. Amah cu sibawi a si i mintami zong a si chih ti si. Pahnih a si chih cun zeidah a si lai kha? A si chihmi thil pahnih a khate tuah ṭimi cu si tawn kha. Pahnih ning a si kan ti ko kha ta hmasa bik te khan. Yes, as well as si ko lo ma. Kha pathumnak. He will not come blank you do not call him ti si. A ra lai lo. Na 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 auh lo. Na au lo ti si mu. Ma ti si cun na auh lo ahcun a ra lai lo ti si lo ma si lai dah. Na auh ahcun a ra lai lo. Tu na auh lo ahcun ti si lai cu ti. Do not a pek cia cang cu mu. Na au lo. Na auh lo ahcun ti sin if you do not call him a tlak bik ti. You will he will not come if you do not call him. Te. Palinak we shall stay here. Maka zawn hin kan um lai. Blank the rain stops. Ruahpi a han tiang ti si. Tiang ti si. Tiang cu tin da si hnga caw. Mah tiang ti si cun till si ko lo mei. Kha cun panganak. It was getting dark. Blank she switched on the light. Khua kha a mui thluahmah. She switched on the light. Mei a van ti si. Mei a van because te hna cu si kho hnga ma? Mei a van ruangah khua a mui ti si lo cu ti. Khua a mui tuk cang. Mah caah cun mei kha a van ti si. Cu mah caah cun ti si ti si lai kha so si lo ma? Kha paruknak. You will get the job. Rian cu na ngah bak lai. Blank you have got the required qualifications. A herhmi mu qualifications thiamnak na ngeih a si si ahcun ti si lai cu ti. Rian na ngah ko lai. A herhmi thiamnak pawl na ngeih ahcun ti si. Ahcun cu ti si kha. Yes, if si si ko lo ma. Cun pasarihnak, we will miss the train. He, zo, ya tha kha kan kan tlolh cang ko lai cu. Te, we hurry, kan ni hnawh. Kan in hnawh ahcun ya tha kan tloh kan tlolh le ti ma si le. Kan in hnawh lo ahcun ya tha kan tlolh le ti da si le. Lo ahcun ti si le mai sun lo ahcun ti si kha. Unless le mei. Cun pariatnak. You must not play in the rain blank you will catch a cold. Ruahpi lak ah khan lente naa celh ding a si lo. You will catch a cold. Kik nih an tlaih lai ti si. Mah lo ahcun ti si lo cu te. Zei seh mah lo ahcun ti cu kan chim ko kha. Or si ko lo ma? Mati a si si ahcun my bicycle was punctured ti. Ka sabing kha a ke a kue. Blank I had to walk all the way. Ka ke bak in kal a hau si. Ka bicycle ka sabing a ke a kue caah te mah caah cun ka ke in tin ka hau ti si mah caah mah ruangah si cun na si lai kha mah caah cun ti si lai cu ti. Ka bicycle ke a kue mah caah cun ka ke in ka kal a hau ti cun na si lai cu. So, si ko lo ma mah ruangah cun ti si cu. Mah ruangah cun. Kha pahranak, you must water the plants. Pangpar kha ti na toih hrimhrim hna a hau a ti. Ma cun they will die an thi le ti si. Pangpar na kha ti na toih hna hrimhrim a hau. An thi ahcun ti awk si lo cu te. Ti na toih hna hrimhrim a hau. Mah lo ahcun an thi lai ti si cu te. Kha hleikhatnak he finished first blank he began late te tuan bik bak ah a dih he began late a hnu bik ah a thok ti si kan si lai tuan bik ah a dih hnu bik ah hnu pi ah a thok si hnu pi ah a thok ko na tein tuan bik ah a dih ti ke a kaih bik a tlak bik ko rua ka ti te cun he finished first Although, sorry, although he began late. Sila cu te. Cun hleihnihnak, he took the stick. Fung bak aa lak. Blank he chased away the dog. Uico bak kha a dawi e a ti. Fung bak kha aa lak e. Mah bak cun uico bak kha a dawi ti sila le mai. Mah bak cun ti si mah dih hnu cun ti khi si. Fung kha aa lak hmasa. Mah dih hnu in cun mah mah dih cun uico a dawi ti salai te khan zeidah aa tlak bik hnga? Un thla tuah a hnu bik te kha. Te he took the stick and he chased away the dog ti si. Ni fiang lama? Ni fiang le te? Cun tuni kan cawnmi cu nan i fiang dih cang si ko lo ma? E tuni kan cawnmi atu kan cawnmi biapeh si ko lo ma? Khakha kan cawn dingmi zarhkhat chung ca i a donghnak bik te a si cang. E kan cawnmi tuni kan cawnmi ah biapi pali te mi ka zeidah an si kha? Additive, adversative, causal le temporal tiah pali um si ko lo ma? E mati si si ahcun tuni kan cawnmi zong nih khan ṭhathnemnak tampi an ngeih hna lai ti ruahchannak ka nei. E nan zapi te cungah lunglawmhnak tam tuk kan ngei i atu bantukin hi cachimhnak caah te a kan bawmchantu US Embassy City Hub program cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun nanmah zong kha te ni sarih chung lungtho tein ca nan rak cawng ti kan theih ca zongah nan zapi cung zongah kan i lawm. Mati tein hin kan zapi tein kan i zuam ṭi hna lai i kan cawnmi hi atu tein a dihmi si loin te tu in a dihmi si loin mah hlan kan rak cawnmi zong kha zoh ṭhan khawh kan rak i zuam lengmang hna lai i hi bantuk program te hi a um ṭhan lengmang khawh nakhnga kan zapi tein thla kan cam ṭi hna lai te. Tham cun nan zapi tein mangṭha dih u maw?